nüüd on märg. Kas kõnd
ülesseismisest. Oleme me kohal või alles teel? Mõelgem selle üle, sest oma riigi eest vastutame kõik koos ja igaüks eraldi. Teeme koos ühe iluse Eesti ja jõuame koos selleni, mida kutsutakse õnneks. Soovime kõigile õnne Eesti Vabariigi aastapäeval. Elagu! Sest mõtteid on palju
ja Laine ise pidas meile täna juba väga kaunit kõne. Kuid minu tänased ajaloominutid käsitlevad nelja teemat. Esiteks iseseisvusmanifesti väljakuulutamist, teiseks vabariigi presidendi vastuvõttu, kolmandaks Tartu rahulepingu sõlmimist selle 100. aastapäeva ja neljandaks seda, kuidas on võimalik omavahel ühendada ajalugu ja käsitöö. Aga alustame siis algusest. Nagu Lainegi oma kõnes juba mainis, siis Eesti iseseisvuse manifesti loeti ette kahel päeval 23. veebruaril ja 24. veebruaril. Ja tihti peale on jäänud inimestesse see küsimus, et miks siis Eesti Vabariigi sünnipäev on ikkagi 24. veebruaril, mitte päev varem, kui seda loeti ette Pärnus enda teatelotu. Aga ka mina tegin järelpärimise omal ajal Jaak Pillakule, kes on Viljandi muuseumi direktor, ja tema selgitas mulle väga rahulikult, et kuna 24. veebruaril toimus manifesti ametlik ettelugemine Tallinnas Reaalkooli trepil, kus osales ka Konstantin Päts, siis, et Tallinn on meie vabariigi pealinn, oli on ja jääb, loeti see päev meie Eesti Vabariigi sünnipäevaks. Edasi minnes oma kõnega, siis täna on Eesti Vabariigi presidendil Kersti Kaljulaidil vastuvõtt siin meie maakonna pealinnas Viljandis. Ja see on väga märgiline ja tegelikult ka väga õige otsus just sel aastal Viljandis vastuvõttu korraldada. Sellepärast, et jaanuarikuus Ugala teate tähistas oma 100. sünnipäeva. 10. jaanuaril 100 aastat tagasi allkirjastati Ugala teatri põhikiri. Ja minule üllatuseks sain temaatikat uurides teada, et sõna Ugala, mis te arvate, kus see tuli? Eestis oli omal ajal muinas maakond Ugandi, mis hõlmas siis Viljandimaad ja seda ümbritsevat piirkonda. Nii et väga hea on meelde jätta Ugala, Ugandi. Nüüd jõuan siis kolmanda teemapunkti juurde, mis on veidi pikem ja mis pakkus mulle endale eriliselt huvi. 2. veebruaril sellel aastal Tartu rahuleping tähistas oma 100. sünnipäeva. Ja võib-olla mäletate, kuidas meedia kajastas seda nii televisiooni vahendusel kui ajakirjanduses, kuidas Tartu rahulepingul väga turvatult toimetati Tallinnas Tartu riigiarhiivi ja omakorda sealt politsei eskordi saatel Eesti Rahva Muuseumisse, kus ta oli sel aastal vaatamiseks väljas külastajatele 4 päeva. Mul endal õnnestus seda vaatamas käia. Ja kui ma olin seal pisikeses näituse saalis, mis oli hämar, mis oli väga turvatud, ma pean teile mainima, sest uksel seisis 2 kappisuurust turvameest, aga see ei tekitanud üldsegi mitte ebamugavustunnet, vaid see dokument ise ja tema nägemine pani mind siis mõtlema tema ajaloo peale. Ja lugedes ja uurides seda teemat tahan täna teieni tuua, et ka teie mõistaksite, miks mina lõpuks adusin, miks see on kõige tähtsam Eesti riigi dokument ja miks seda peabki turvama ja miks see ongi meile nii oluline. Väga paljud ütlevad, et see on Eesti vabariigi sünnitunnistus. Sellepärast, et see oli esimene dokument, millele kirjutasid alla nii Eesti vabariigi kui Venema poliitikud ja nad allkirjad omakorda kinnitasid pitsatiga. Aga kõik see sai alguse sellest, et kui Eesti vabariik oli sündinud, 1918. aastal algas ju vabadussõda. Esialgu pidid eestlased võitlema keiserliku Saksamaa armee vastu. Loomulikult see nõrgendas Eestit, sest meie riik on ju väike. Ega siis sõjaväge ei ole suurt
veidi mööda aega, kui eestlased pidid hakkama võitlema Nõukogude Venema vastu. Omakord. Jällegi sõda, jällegi kaotused. Aga tuli üks moment, kus Nõukogude Venema nõrgenes, sest liitlased enam ei toetanud neid ja Venemal ei olnud. Ei sõjalist varustust, hakkas nappima toiduaineid, puud oli isegi rõivastest. Ja meie Eesti riigi poliitikud Jaan Tõnissoniga eesotsas leidsid novembrikuus, et nüüd on õige aeg, kas nüüd või mitte kunagi. Nii nagu mul on kaaned käes siin, et mõnda asja ka võib-olla vaadata ja järele, nii nagu ütles End Arvel oma ajalooraamatus, see on üks väga tähtis lause. Muidu me ei jaksa enam aasta pärast sõdida Vene valgetega, kui need kallale tuleksid. See aga oleks tähendanud, et eestlastel oleks olnud ega tulnud mingit ise olemist ning see oleks tulevikus tähendanud kultuuri, keele ja kogu Eesti rahva kadu. Kui nüüd järele hakata mõtlema, siis tolleaegsetel poliitikutel, kes selle otsuse tegid, nemad olid need mehed, kes säilitasid meie rahva, meie kultuuri ja meie keele. Nõukogude Venemaa oli nõus alustama läbirääkimisi ja selleks tuldi kokku Tartusse. Eks eestlased olid omamoodi kavalad, nagu te panite tähele jaanuarikuu lõpus, nädal aega näidati igal õhtul enne Aktuaalsed kaamerad 10-minutilist klippi, kus ülevaatlikult, kujundlikult näidati Tartu rahulepingu alla kirjutamisele eelnevat perioodi. Ja mida me seal nägime? Põhiliselt me nägime head toitu, kauneid kaetud laudu ja ilusaid naisi. Ega eestlased ei olnud rumal, nad väga hästi teadsid, kuidas nii-öelda vaenlasele läheneda. Ja venelased olid sellest tegelikult ka meelitatud. No loomulikult tekkis vaidlusi jaanuarist kuni selle veebruari alguseni, vaieldi seal Tartu rahulepingus iga lause, iga punkti, iga komale. Ma rõhutan sõna koma. Sellepärast, et Tartu rahuleping oli siis lõpuks allakirjutamiseks valmis 1. veebruaril 1920. Aga selle vaatas läbi Eesti poolne kirjamees Veske. Ja mida tema leidis? Tema leidis seal lepingus ühe lause, mis oli kaheti mõistetav. Ja ta oli kaheti mõistetav sellepärast, et koma oli pandud valesse kohta. See on umbes selline lause, kui teile väga robustselt siin välja tuua, et tappa, koma, mitte armu anda. Või kui me ütleme, tappa, mitte, koma, armu anda, siis see üks ja see sama lause, seda saab tõlgendada kahte moodi, oleme pannud komast. Nii hästi, lauad olid kaetud, poliitikud olid juba pidulikult ootel ja valmiselt alla kirjutada, kuid see iseseisvuse Tartu rahulepingu see alusdokument läks uuesti ümber trükkimisele. Ja nüüd oodati selle trükkali järele. Ja nii jõudis dokument alla kirjutamiseni 2. veebruari vara hommikul kell 00:45. Sellega oli Eesti esimene riik, kes oli sõlminud Nõukogude Venemaaga rahu. Hiljem järgnesid talle juba Läti, Leedu, Poola ja nii edasi. Ja et oleks ikkagi siin kohal täpsus majas, siis ma loen ka ette nende poliitikute nime. Eesti poolt kirjutas dokumendile alla 5 poliitikut. Need olid Jaan Poska, Ants Piip, Julius Seljamaa, Mait Püüman ja kindralmajor Ants, Jaan Soots. Venema poolt kirjutasid alla Adolf Joffe ja Isidor Kukovski. Eile ma kuulsin raadiost üht saadet, kus räägiti sellest samast dokumentist, on koostatud 2 eksemplaris. See eksemplar, mis jäi Eestimaale, sellel on pitsatid ja pitsatitest käib läbi sinimustvalge paeg. Sellel eksemplaril, mis jäi Venema poole kätte, on täpselt sama kujundus, allkirjad,
kuid läbi jookseb punane pael. Kuid millegi pärast eestlaste sinimustvalge pael sai sinna veidi mitte otse joones kinnitatud ja nii on pitsatid aja jooksul kannatada saanud. Loomulikult sellel Tartu rahulepingul oli omaette huvitav ajalugu, sest kui saabus kätte teine maailmasõda, ma räägin hästi kiirelt selle ära, sest ma ei saa sellest faktist lihtsalt teile rääkimata jätta. Kui saabus kätte teine maailmasõda oli 1940. aasta jaanuarikuu, siis mõissid meie poliitikud, et aha, midagi tuleb ette võtta. Eesti Vabariigi kõige tähtsamad dokumentid koondati kokku 4 puiduskasti. Ja need viidi märtsikuus laevaga suur tõll ära Rootsi Vabariiki. Rootsi Vabariigi siljem loodi Balti arhiiv, kus neid hoiti. Ja see oli siis omakorda aasta 2002, kui pidulikult jõudis Tartu rahuleping Eesti maale uuesti tagasi. Kuid Tartu rahuleping oli nii-öelda kadunud vahepeal, sest need puiduskastides olevad riiklikud dokumentid, transportid uuesti, Eesti tagasi, nõukogude ajal, kuid avastati, et üks puiduskast selle pitser on lahti murtud. Ja seal kadunud on see sama leping. Ja nüüd võibki öelda, et oli tarku poliitikuid seal Rootsimaal, kes teadsid, kui tähtis on see dokument. Kui see dokument, mis on esimene, millel on alla kirjutanud nii Eesti pool kui Vene pool, seal on allkirjad, seal on pitsatid ja Vene riik tunnistab, et Eesti vabariik on vaba. Kui see dokument jääb kaduma, siis mis on meil aluseks? Kui meie sünnitunnistused kaduma, mis on meie sündimisele aluseks, seda pole. Ja nii hoiti seda perekondlikult poliitikutel käest kätte sugupõlvest sugupõlve ja ta toodi tavalise liini laevaga ilma turvamata Eestisse. Toojaks oli tolla ajal siis August Reil järglased ja andsid nad üle siia Eesti Vabariiki riiklikusse riigiarhiivi hoiule ja kes nüüd on näinud seda, kas fotodelt või originaalis seda lepingut, siis ta näeb, et need pitsatid on kannatada saanud. Ühest pitsantist on järele jäänud ainult jäljend ja teisest pitsantist vaid pool. See kõik on jutumärkides tänu sellele, et teda hoiti erakätes. Samuti see dokument ei näe esteetiliselt väga kaunis välja, sest tegelikult paber kannatab valguse käes, kannatab niiskuse käes ja nii edasi. Ja seetõttu oli ta ka ERMis näituse saalis väljas, mis oli väga hämar, sest paber ju kahjustub valguse käes ja teda on üldse varem näidatud inimestele Eesti rahvale kahel korral. See on olnud siis aastad 2010 ja 2017. Vaid üks päev on ta siis vaatamiseks väljas on. Ja nüüd ma jõuan oma viimase punktini. See tähendab, et kuidas ühendada oma vahel käsitöö ja poliitika. Meie vaibakunstnik Anu Raud sai ülesandeks. Eesti vajab vaipa, kus oleks kujutatud peal Tartu rahulepingu sõlmimine. Ja Sakalast oli väga ilusasti lugeda, kuidas Anu Raud seda kirjeldas. Ta mõtles, et see on nagu kujutada valget viina ilma pudelita. Tema jaoks oli see väga raske ülesanne. Kuid teda aitas Jaan Tamsalu, kirikuõpetaja, kes andis tal ühe foto. Ja seal fotol oli kujutatud ümmargune laud. Seal laual põles küünal. Seal laua taga oli poliitik, kes sulega allkirjastas seda dokumenti. Ja et koma oli väga tähtis element, ka see pidi vaibasse saama. Ja meie, kes me oleme muuseumitöötajad, harilikult käime detsembrikuus Eintalis ja näeme, mis Anu Raud seal jälle valmistab ja see vaip oli poole. Sellel vaibal oli ülemisest osast veel umbes nii palju teha. Ja meil üks muuseumitöötajatest küsis, et aga kus siin vaibal on juustukera? Juustukera, küsis Anu Raud. Mis mõttes juustukera? Tuli välja, et
rahuleping sai alla kirjutatud ja sõlmitud, Venemaal oli toidupuudus, siis eestlased olid kinkinud 1,6 tonni juustu venelastele. Tänu täheks selle eest, et nad tulid vastu ja sai allkirjastatud see dokument. Ja sellel vaibal on kujutatud veel kindad, kaks kinnast. Need sümboliseerivad siis Venemaad ja Eestimaad, mis peaksid oma vahel käed ühendama. Seal vaiba keskmes on Tartu Ülikool, sest see on, Tartu on olnud alati nagu Eestimaa, loetakse teda Eestimaa tarkuse hälliks. Seal vaibal on talulapsed, kes suunduvad ülikooli poole, sest aeg oli selline, et juba ka talurahval oli võimalik kanda oma lastele kõrgharidus. Seal vaibal on siis see kuulus koma ja et poliitik Jaan Piip osales allakirjutamisel, on seal vaibal ka Piip. Jaan Poskat kujutavad omakorda prillid. Nii et kui te juhtute Tartu linnamuuseumisse, kus ta jäädavalt jääb sinna vaatamiseks, ja kui te oskate või vaatate seda vaipa, siis võib-olla läbi minu tänase ajaloominutite kõne tuleb teile kõik see meelde, ja te oskate seda vaipa nii-öelda lugeda. Et see vaip ei ole teile lihtsalt mööda minnes vaadata üks vaip, vaid ta on tegelikult jutustus. Sellega ma täna lõpetan ja ma usun, et ehk te saite mõned tarkused ära täna siit kõnest, mida te varem ei teadnud, aga kui te tahate veidi rohkem teada saada, siis ma hea meelega võin sellest edaspidi rääkida. Aga täna siin ma soovin teile kõigile väga ilusat Eesti Vabariigi 102. sünnipäeva ja selle peo jätkamist, nii et minu kummardus kõigile. Järgmisena saab tervituseks sõna meie linnapea härra Ervin Tamberg. Ma võtan selle õiguse, et ma nimetan teda lihtsalt linnapeaks ja jätan muud tiitlid kõik ja auastmed lugemata, sest meile on ta ikkagi Ervin. Eest on kunagi võidelnud
üldse on Kaitseliit ellu kutsutud ja sellisel moel me siin nüüd olemegi. Mõtlete, et ma lihtsalt olen ilusti riides ja ongi Kaitseliit. Aga tegelikult nii see asi ikkagi ei ole. Et meid on pandud kaitsma siin oma kodusid, oma linnasid, oma külasid. See on meie kohus. Tegelikult on ka põhiseaduses öeldud, iga inimese, iga eestlase kohus on kaitsta oma kodu, oma vara, võõra ja ebameeldivate tegelaste eest. Meil on oma ülesanded, ka kriisiaeg, minna appi politseile, päästjatele, et ära hoida suuremaid ohte. Minu põhisoov on, et me kõik teeksime selleks, et me saaksime vabalt ja õnnelikult siin Eestis elada, kaitsta oma kodusid, oma naabreid, oma sõpru. Aga mina soovin teile head sünnipäeva meile kõigile. Palju õnne teile! Traditsiooniks on saanud vabariigi aastapäeval tunnustame Mõisaküla linnas silmapaistvamaid inimesi, kes paist silma 2019. aastal. Ja meid meil jätkub iga aasta, sellest on mul ülimalt hea meel. Nii, aga palun, hakkame pihta. Ja siin on selline tänukiri Mõisaküla Kammerkoor.
rahuviisis kuulen Eestimaad. Külmas sügisvihmas tunnen Eestimaad. Värvilistes vahtralehis tunnen Eestimaad. Libedates külateedes tunnen Eestimaad. Töökas väikses rahvamillus tunnen Eestimaad. Thank you.
jalgade äärde ja tunda ennast mõnusalt. Nii et julgelt teeme mööblipaigutuse. Kõik on lubatud ja siis kohtume kohvilaulus. Aitäh teile tulemast! Vabaduse eest. Vabaduse eest.